Ane ni misioneri. Tony. Unesi wawe. Ulipata kwa hiyo wewe. Hayo wewe. Gute. Uzamuza ukwe tunese. Bora. Muzamu na babo kumwimana cyubahiro cyose. Muzamu na babo. None. Ha! Ndo mufizi, ndo mupasiteri muri Nazareth. Wabana ngoro baba. Basi, bwana tufe. Kwenda sifuza. Kweli. Kwa ndio batangaye ko baroza muri amugabo ngo nuhe. Singwibi. Batani kidi gisire. No, no. Ngaho rero tuyimana cyubahiro. Wewe kuri wamaze. Hey, hallelujah!
cyane tugihagaze twese mu byubahiro tugomba iyo Mana turimo turatamba tuvuga ngo Mana wakoze neza kutugeza muri iki n'ubundi turaza gusaba umwe mu nteko y'abashumba biwacu kwa Mfizi umushumba Janvier adushyira mu maboko y'Imana kari mu mushumba. Muri aya manywa y'umunsi wa none turanezerewe kubwo ibirori by'aba bana bacu. Niba hari umuntu utanezerewe Mana umufasha nezerwe amererwe neza, kuko uyu ni umunsi wo kumererwa neza, amererwe neza cyane. Umugoroba ni umugoroba wo kumererwa neza. Kubera iyo mpamvu rero turakwiyegereje Mana, ibintu byose biri aha bibe mu maboko yawe, bibe mu bushake bwawe. Ubuntu n'imbaraga n'amahoro bya Kristo bane natwe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Nono ubanza guhagarara gatoya. Bwana sifiwe. Ibintu birahindutse. Ngiye gutanga rero ya mu bukwe kandi ni umupasiteri kandi ni misiyoneri. Unezerwe, numvise ko nezerwa nanabaje kwifataho gatoya. Bwana sifiwe. Mwebwe mwacuriwe abage muzamura amaboko, muzamura amaboko. Umuntu uzoza utaha ubukwe ntanezerwe uzoreka no kubutaha, uzureka no kubutaha, kukaza utuzanira ibibazo ubushiha n'ibindi byose bigumi yongi nukuri ayiwawe uyivanga kwa ayiwawe muzamuza ubukwe tunezerwe. Muzamura amaboko mu Imana icyubahiro cyose, muzamura amaboko none. Bwana sifiwe. Mama nyana yacu mu Imana icyubahiro nawe mwebwe ntimunezerewe. Abana abashimwa twese tuzamura Imana, duhe Imana icyubahiro. Ikindi gitangaza Imana iba yakoze gikomeye ngiye gutanga rero nimumara no tume mwisabye nuko gusa dufite disipurine ariko birakunda. Duhe Imana icyubahiro. Reba abantu babako bahe bandeba, nitwa Bwana Janvier, ndi umufisi, ndi umupasiteri muri Nazareti. Komuranga amahoro reba. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe sana. Kweli. Korande babatangaye ko baroza muri amugabo ngo nuhe. Singwibi. Ari kindi gisigaye. Ngaho rero duhe Imana icyubahiro. Wewe uri wamaze. Hey, hallelujah. Hallelujah. Kanda ngisi. Kanda. Musango. Yukange. Reka dukomere Imana amashyi menshi. Arakoze umushumba. Mabwogera wihute baba. Anje namugongo. Nizeye biremera. Anje
naje mwamugo mugo nizeye biremera naje mwamugo mugo nizeye biremera naje mwamugo mugo nizeye biremera naje mwamugo kubo naje mwamugo mugo turaguhimbaza Yesu naje mwamugo kubonyewe naje mwamugo naje mwamugo kubonye tuzamura Imana ibiganza tuvuge haleluya haleluya. Nta kindi twakora mu birori no guhimbaza Imana tugashima Imana. Bwana asifiwe haleluya. Abari hano tuzamura ibiganza tugakongera tuvuge ngo Imana yimura ibihe. Bwana asifiwe haleluya. Kandi dufatikanye duhimbaza Imana. Bwana asifiwe haleluya haleluya. Tuzamura Imana dore haleluya. Twongere tuzamura Imana ibiganza. Turanga papa ongera turanga turimushye mukanya washamigana hanyuma babishoboye ushaka uhaguruka kuko turi guhimbaza Imana nta kindi turi gukora. Yesu Kristo ati Imana yimura ibihe. Komeza dufatanya n'abaririmbyi abasohoye tuvyasaza Imana tuvuge ngo Imana yimura ibihe niyo itwicaje muri iki gitaramo. naje mwamugo naje mwamugo
sinakurekura. Imana imuriye, erega sinakurekura. Imana imuriye, erega sinakurekura. Imana imuriye, erega sinakurekura. Imana imuriye, Imana imuriye, erega sinakurekura. Imana imuriye, erega sinakurekura. Imana imuriye, erega sinakurekura. Imana imuriye, erega sinakurekura. Bwana sifiwe. Turacyari ko duhimbaza Imana. Twozamura Imana ibiganza. Bwana sifiwe. Haleluya. Iyo umugeni yinjiye agasanga harimo umunezero. Bwana sifiwe. Nta kindi azavuga. Iyo umwanya azavuga ngo ibirori bye byagenze neza. Kubera ko yasanze abantu bameze gute. Bishimye banezerewe. Bwana sifiwe. Haleluya. Ni ukuvuga ngo ufite uruhare rwawe kugira ngo unezeze umugeni. Ngo gutuma ibirori bigenda neza. Kandi no kwishima gusa. Subizamo kandi dusimbuke. Imana Irigirana ibizashira uzira zanjye. Irigirana ibizashira uzira zanjye. Irigirana ibizashira uzira zanjye. Oh, Yesu kenge. tunganya neza ako gisubizo ndio ya mbere ku isi nigira amajwi yonyine ku isi. Bwana sifiwe. Haleluya. Fred ndirimbira ngo mbega kunagira neza nituma wamawitsamo mukuru wazo y'ukuga twakiriye umugeni. Mbega kunagira neza mana we uza basina tuzamure mbega kunagira neza mani himazi uza tuzamure ibiganza. Mbega kunagira neza uza basina namwita. Kunagira neza uza basina namwita. Kunagira neza uza basina namwita. Utanga bugingo wegira ubutungane, yega imbabazi igira ubuntu bwiza. Kunagira neza
Uza